Ekj bäd, daut du am woascht de Krauft jäwen, to ons räden vondoag, un daut wie woaren reed sennen, to waut du to sajen hast. Dankscheen fa disen Dach un fa dise Tiet. Amen. Amen. Goodemorjes. Welkom hia un dankscheen fa komen. Soo aus Fernando säd, de Titel es The Joy of the Lord. Ea, twee Wäakj trigj, dan ekj un een Brooda, wie fuaren, ooda wie fluagen no Central Texas, no een Men's Retreat, wua bloos Mana toopkomen doonen un wua wie wudden Tiet haben toom von Gott lieren un waut et meent toom Maun sennen, een Maun Gottes. Un et wia eene sea feine Tiet. Jo, un sea scheene Dinja, sea scheene Äten jejäten, Frind jemoakt un Bootschoften jehorcht, un soo. Oba eent von de Bootschoften wia eene interessaunte Bootschoft, wäajen aus daut derch wia, de gaunz mieeschte Mana deeden von dise eene Bootschoft räden, un daut wia von Joy. Daut wia von daut Wuat Joy. Un ekj weet nich krakjt, waut et met Jlikj opp Dietsch äwasat. Ekj jleew, daut es Freid. Wudd daut stemmen? Okay, eenjemol wudd ekj veleicht daut Wuat Moot brucken, oba daut es Freid. Un opp Enjelsch, du hast Joy un du hast daut Wuat Happiness. Un daut es nich daut selwje Wuat. Soo, ekj weet nich, nä, es Freid ooda Moot daut rajchte Wuat es ooda nich. Oba Happiness, daut es eene Feelinj, waut wie noch mol haben, un daut blift bloos een kjlien Stootje. Daut es, wan wie Ice Cream äten doonen, dan haben wie een kjlien Stootje Happiness. Dan boolt feelen wie ons veleicht met voll, ooda feelen wie ons schlajcht, wie haben jrod Ice Cream jejäten, dan es daut Happiness fuat. Joy es met aundasch. Un wie wellen vondoag räden von the joy of the Lord, de Freid von Gott. Un daut es eene Freid, waut doa lenja hoolen deit aus bloos een kjlien Stootje. Soo, de Varsch, wua wie wellen met aunfangen vondoag, es von Nehemia 8, Varsch 10. Ekj woa daut opp Enjelsch läsen. Then he said to them, "Go your way, eat the fat, drink sweet wine, and send portions to anyone who has nothing ready. For this day is holy to our Lord." Horch hia. "And do not be grieved, for the joy of the Lord is your strength." Nehemia sajcht: "Siet nich bedrekjt, wiels de Freid aum Harn es waut junt stoakj moakt." Un soo, ekj jleew, vondoag dän Dach, ekj jleew, een Deel von ons wudden sajen: "Jo, ekj wudd jleichen een Kuffel mea Freid en mien Läwen haben, ooda een bät mea Freid en mien Läwen, daut wudd scheen gonen." Un wudd jie met envestonen sennen, daut wan wie oppwaussen doonen, somewhere veleicht tweschen, ekj weet nich, nä, aul veleicht soo tiedich aus 20 Joa oolt, bat 60 Joa oolt, ooda soo waut doa, doa tweschen, somewhere, doa fangen wie aun opptowaussen. Un dan haben wie boolt een Deel mea worries, een Deel mea responsibilities, un veleicht eene Famielje, un Kjinja, un Kjoakj, un Oabeit, un mea, waut wie fa responsible sent. Un opp eemol dan haben wie weinja un weinja Freid en ons Läwen. Wauss wie opp, nich? Haben nich mea Tiet toom spälen, haben nich mea Tiet toom scheen gonen haben. Un ekj jleew, wie wudden aula sajen, ekj weens, daut ekj wudd wellich, mie wudd et fälen aun mea Freid en mien Läwen. Soo, Läwen woat schwanda, Läwen woat, jo, schwanda en daut Senn. Un weetst waut, wie sent Christen hia, nich? Wie hauden latsten Sindach eene feine Bootschoft von John, hee räd von Psalm 103, waut Gott aules fa ons jedonen haud. Un wan wie daut jleewen doonen, nich? Wan wie Christen sent, stemt daut, wan wie vegrunzte Christen sent? Jeft daut een vegrunzta Christ? Sent een Deel, sent et dee, nich? I mean, paussen dee twee Dinja toop? Een vegrunzta, ekj kjikj daut opp. Waut es daut, waut meent daut? Opp Enjelsch wudd ekj sajen cynical, nich? Un sea väl Christen, dee sent vondoag dän Dach cynical. Un ekj docht, daut wia vegrunzt, oba dan kjikj ekj daut opp un de dictionary sajcht spietich. Ekj weet nich, nä, krakjt waut daut meent, oba veleicht es daut daut rajchte Wuat. But anyway, ekj jleew, dis Kjoakj voll Menschen hia soo, de Bootschoft, waut wie hieren doonen, Wäakj äwa Wäakj, doa wudd kjeena sellen en de Welt soo mootich sennen, aus de jleewje Menschen, waut hia soo sitten doonen. Krakjt doonen, waut doa fa Schwierichkjeiten en de Welt aunjeit, nich? Un ooda even en ons Famielje aunjeit. Oba wie grunzen äwa de Economy veleicht, ooda wie grunzen äwa Politics, ooda wie grunzen äwa de Kjoakj, ooda äwa Oabeit, ooda waut emma daut es, doa es soo väl, waut wie kjennen finjen toom äwa grunzen. Oba ekj jleew, daut stemt nich toop. Un soo, ekj jleew, een Wajch toom daut fixen, ooda daut aufwanen, es een bät mea Fräd han en ons Läwen. Daut practicen, Fräd practicen. Un doa woa wie nenkjikjen vondoag. Soo, soo aus ekj säd, latsten Sindach, John haud eene feine Message, Psalm 103, wäa Gott es un waut hee aules jedonen haft. Ekj weet hia nich latsten Sindach, oba ekj horcht de Message un ekj läs Psalm 103, soone scheene Kapitel en de Bibel. Doa rät daut von waut Gott heelen deit, Gott deit vejäwen, Gott deit redeemen, Gott deit ons säajnen, Gott deit nie moaken. Gott haft ons met sien eewjet Läwen jejäft. Soo, wan daut soo es, woo doo wie responden to daut? Waut es ons Auntwuat to daut, wan wie soon Kapitel aus daut läsen doonen? Ekj jleew, ons Auntwuat saul Fräd sennen. Woo jesäajent sent wie nich, daut wie soon Voda han aus daut, soon Gott han aus daut. Soone Fräd es dit, von waut ekj räden doo, daut deit jäajenschiewen von daut Vegrunztet. Daut es met een Jewäa fa daut Diestanis, een Jewäa fa, een weapon fa vegrunzt sennen, ooda äwa aul daut, waut doa schlajcht es, aun focussen. Fräd deit jäajen daut schaufen. Fräd es jäajen doamet ensennen von de Welt met negative sennen. Fräd sajcht, lot aule Welt Gott sienen Nomen priesen. Soo aus wie jrod sinjen deeden. Let all the earth praise his name. Soo, näakjste Wäakj es Thanksgiving. Un dan es Wienachten. Un dan es daut Joa derch, nä? Un soo ekj docht, daut wudd eene feine Tiet sennen. Thanksgiving un Wienachten es miene scheenste Tiet em Joa. Daut wia nich emma soo. Thanksgiving veleicht jo, oba ieescht emma Wienachten veleicht nich gaunz, wäajen daut wia bloos väl to drock. Doa wieren väl to väl Dinja, wua ekj must no aundre äare Dinja foaren un gaunz drock moaken. Dan eemol es dit, dan wia daut derch, dan must wie wada een gaunz freschen Joa aunfangen. Oba nich mea, soo es daut. Ekj frei mie opp Ieems. Fa vondoag owes ons Onkas, waut wie woaren han, hia en de Gym benn. Un fa Wienachten. Un ekj hop, bat de Enj von dis Message, dan woa jie uk een bät aula freien fa dise Holidays, waut doa oppkomen, un nich Angst sennen doafäa. Un veleicht doo jie uk. Wuarom doonen some Christians, wan dee oppwaussen doonen, Christen, äare Moot velieren, äare Freid velieren? Paulus rät von een Mensch en 2. Timotäus 4, Varsch 10. Un dee Mensch, doa es nich väl jeschräwen von dän, dee heet Demas. Un hee säd, hee deed doa soo en dis Breef sajen, daut Demas, dee wia am veloten, wäajen dee deed de Welt too väl jleichen. Dee deed de Welt too sea jleichen. Un ekj jleew, daut es wäajen waut wie aus Christen eenjemol kjennen ons Freid velieren, wäajen wie han ons Freid en Dinja en dise Welt benn faustjemoakt, nich aun Jesus. Aus ekj jinja wia, ekj well junt met een Biespel jäwen von Freid, woo Freid luden deit. Ekj wia veleicht 14 Joa oolt, no, 15, wäajen ekj deed aul bie eene Fabrikj schaufen. Un ekj deed Forklift foaren buten. Jie haben mie sea scheen Forklift foaren. Un fua ekj doa, un daut wia aum Dinjsdach. Un foaken aum Dinjsdach, wan ekj foaren deed, ekj haud een langet Enj toom foaren von dis Shop, gaunz bat dee Shop foaren, Iesa holen, trigj no dis Shop. Un soo ekj haud Tiet toom grebblen. Dan fua ekj doa un daut stuckad noch sea, un dan grebbel ekj. Un opp eemol fell mie daut bie, vondoag es Dinjsdach. Un weetst waut daut meent? Daut meent, wie woaren Klock 7 owes hia soo bie de Jugend Volleyball spälen. Un daut es aules fa waut ekj läwen deed. Daut jinkj mie soo scheen, mie fua de Freid nenn. Oh, daut es Dinjsdach. Un daut jinkj sea scheen. Un daut es uk sea fein. Daut es nich oajch. Oba soone Dinja, dee hoolen nich, nich? Äwa däm dan sie ekj too oolt toom enne Jugend bennen sennen, äwa däm dan jeft mie daut nich gaunz mea soo väl Niees. Un dan es daut Freid fuat. Oba daut es een Dinkj. Un dan, es daut kjenn wie even vondoag dän Dach, wan wie nich ons Freid en Jesus bennen haben, dan kjenn wie daut en Foatieja bennen haben, ooda Sports, ooda Videogames, ooda Entertainment, un soone Dinja es daut, wan daut de eensje Städ es, wua wie ons Freid von kjrieen doonen, daut woat dan nich ne Freid sennen, waut doa bliewen deit. Soo, wie motten ons Freid finjen en Jesus. Un soo, ekj jleew, wesse Menschen haben Freid veliet, wäajen wie jleichen dise Welt too väl. Noch een Wajch, woo wie dan Freid velieren, es ons vejlikjen met aundre. Comparison. Opp Enjlisch sajen see, the comparison as the thief of joy. Comparison, vejlikjen met dän Näakjsten, kaun eenem daut Moot fuatstälen. Wan eena sikj vejlikjen deit, eena deit je woll nich soo denkjen, oh, kjikj mol, ekj wensch, ekj haud uk waut dee haud, ooda ekj wensch, ekj wia uk soo fein aus dee es. Un soone Dinja es daut, un soo schwind aus eena daut deit, dan es daut Freid fuat. Daut schauft nich, daut eena kaun Freid haben un dan noch eenem sikj vejlikjen met dän Näakjsten. Enne Städ, wie aus Christen, wie sellen ons freien äwa dän Näakjsten, waut dän aules passieet es, ooda waut dee haft, wan wie daut nich haben. Wie sellen mootich sennen fa dee. Noch een Wajch, woo wie aus Christen kjennen Freid velieren, es, wie kjennen spietich woaren, wie kjennen grumpy woaren. Wie wausen opp, un waut doa foaken passieren deit, un dit haft to mie uk passieet, es, wie haben een bät een Bilt, waut daut woat loten. Onse Frind, wan wie oppwausen doonen, onse Famielje, ooda de Kjoakj, ooda waut emma daut es, wie haben een bät een Bilt, haben väajestalt, woo Dinja woaren gonen, un dan gonen dee nich soo daut. De Menschen, waut wie dochten, veleicht onse Frind wieren, woa wie opp eemol en, sent nich onse Frind. Ooda dee haben waut jedonen, waut ons sea wee deit. Soo, Frind kjennen ons disappointing. Un dan doo wie Trust velieren en dee Menschen. Un wan wie nich met daut dealen doonen, daut hurt, waut ons passieet es, waut wie jefeelt haben äwa aundre Menschen, ooda waut emma doa aunjeit, wan wie nich met daut kjamfen doonen un wie daut nich to Gott brinjen doonen un wie nich Vejäwunk jäwen doonen, dan jeft daut Bettanis. Un dan kjenn wie bloos Bettanis seenen, dan kjenn wie bloos aundre eena Wajch seenen aus waut wie sellen. Dan doo wie ons Jnod trigjhoolen un wie doonen ons Vejäwunk trigjhoolen. Un eejentlich ons Gott deit nich soo daut to ons, nich? Hee deit ons Jnod nich trigjhoolen un hee deit ons Vejäwunk nich trigjhoolen. Oba wie doonen noch mol soo daut to aundre Menschen. Un wan wie daut doonen, un daut, waut ons wee deit, aunfangt Bettanis to woaren, dan fangt ons Hoat aun hoat to woaren. Fangt aun kjlien to woaren un fangt aun hoat to woaren. Dan eenjemol saj wie veleicht soone Dinja, oh, dän hab ekj vejäft, oba dän well ekj never mea seenen. Nä, daut hieet sikj nich gaunz no Vejäwunk. Jesus rät von soone Menschen aus dit. Soone Menschen, waut haben een hoadet Hoat jekjräajen. Soone Menschen, waut haben een kjlienet Hoat jekjräajen. Un hee nant dee de Farisäa. Un doa es eene Jeschicht en Lukas 18, Varsch 10, fangt et aun, wua Jesus dise Jeschicht vetalen deit von een Farisäa un de Tax Collector en de Tempel bennen. Un dis Tax Collector, ekj well aunfangen met de Farisäa. Dis Farisäa, dee deed daut gaunz mieeschte bäden. Dee deed tweemol de Wäakj fausten. Un dee deed aule 600 noch waut Räajlen hoolen, waut see oppjemoakt hauden. Dee kunn sea väl von de Schreft utwendich. Un dee deed sea väl läsen. Daut es wäa de Farisäa wieren to dee Tiet. Un dis Farisäa, dee es em Tempel un hee bät to Gott. Hee sajcht: "Gott, ekj dank die, daut ekj nich soo aus dee Mensch sie, waut du soo best. Dis Tax Collector. Ekj doo tweemol de Wäakj fausten, ekj doo Jelt jäwen von aules, waut du mie jäwen deist, 10 Prozent. Oba dis Tax Collector, waut doa steit, dee bäd uk. Un hee deed nich mol siene Uagen no Hecht kjikjen. Oba doch, oba instead, hee deed sien Brost stit un säd: "Gott, doo jnädich sennen to mie, een Sinda." Un dan Jesus sajcht, un dis tax collector, dee jinkj no Hus rajcht jemoakt. Oba de aundra, de Farisäa, nich. Dee deed sikj selfst opphäwen un de aundre rauf. Un soo daut meen ekj daut, wan wie kjennen aus Christen opp eemol sea judgmental woaren, sea spietich woaren, sea grumpy woaren äwa aule aundre Christen, äwa aule aundre Menschen, un dan woat ons Hoat kjlien. Doa es dan nich Rum fa Fräd, wan eena soone Jedanken haft. Un weetst waut? Ekj well honest sennen, ekj sie Angst fa een Farisäa woaren. Oba met Gott siene Jnod, wan ekj miene Uagen woa aun am hoolen, woat daut nich passieren. Hee woat mie hoolen. Oba ekj well uk soo aus Gott sennen, voll von Jnod to de Menschen rom mie un soo aus hee es met ons. Un soo daut es eent von de jratste Dinja, waut doa kaun Moot fuatnämen, es soo aus daut spietich sennen. Soo, nu well ekj no de näakjste Poat nengonen. Woo kjenn wie Moot, woo kjenn wie Fräd, dis Fräd von Gott en ons Läwen mea bennen han? Sie jie nieschierich? Soo, Fräd es nich bloos eene Feelunk. Fräd es eene Entscheidunk, waut wie moaken kjennen. Wan daut bloos eene Feelunk wia, dan wudd ekj nich foaken Fräd feelen. Oba daut es eene Entscheidunk, waut wie ons moaken kjennen. Un ekj well hia soo von vea Wäaj räden, von woo daut kaun halpen, woo wie ons kjennen halpen met dis Fräd vom Herrn. Numma eent es, woo sitst du die selfst? Ekj wia en Home Depot een Dach, Stoot trigj, weet nich wanea daut wia. Un ekj jinkj doa bloos väa un velenjd un ekj jleich een Deel Tiet en Home Depot to spenden. Un ekj weet nich, sent daut uk soo jet, oba ekj well eenjemol doa nengonen, bloos een kjlien bät waut kjeepen, oba daut diat mie eenjemol haulwe Stund ooda mea, dan go ekj doa met een Schoof mea rut, aus waut ekj doa nen wull gonen. Oba ekj jinkj doa verbie eene Städ, wua eena kunn utfellen fa, toom waut jewennen. Ekj hab vejäten, waut daut wia. Ekj jinkj doa verbie un dis Fru, dee fruach de aundre Fru: "West du uk opp sennen? Toom seenen, aus du daut jewennt best?" Un de Fru säd: "Oba nä, ekj jewenn nie nich waut. Met mien Jlekj, waut ekj hab, daut halpt nuscht." Un docht ekj bloos to mie selfst soo: "Oh, met soone Enstalunk woascht du uk nie nich jewennen. Du hast kjeene Chance." Nich? Un soo, waut ekj meen doamet es, waut es ons Mindset äwa ons selfst? Woo sitst du die selfst? Wie wellen nich een huagen View han von ons selfst. Wie wellen nich brow sennen met ons selfst. Oba, weetst waut? Sent wie ons selfst, daut es eent von de gaunz jlekjlichste Menschen en de Welt, soo aus ekj aul sajen deed. Wäajen wie daut eewje Läwen han von Gott, wäajen hee ons soo rikjlich säajent haft. Wie sellen ons emma soo feelen, aus wie sent de gaunz jlekjlichste Menschen en de Welt. Un wan wie ons daut seenen doonen, dan woa wie aunfangen mea Dinja proowen, dan woa wie aunfangen mea Dinja opptosajen. Nich daut wie nich motten aula proowen, ieescht waut to jewennen, oba wie woaren mea Moot han, wan wie ons soo feelen, aus wie sent de gaunz jlekjlichste Menschen en de Welt, de gaunz dollste jesäajende Menschen en de Welt, un wie sent. Oba wie kjennen ons twee Wäaj ons selfst noseenen. Wie kjennen ons soo noseenen: "Oh, ekj jewenn nie nich waut, met mie helt daut nich aun", un waut emma, nich? Soo aus ekj säd, daut wie wellen doawäajen een deemootjet Aunsecht han, oba wie sent sea jesäajent. Ekj sie soo sea jesäajent, I expect, ekj hab eene groote expectation, daut mie woaren väl mea Säajnen komen. Wäajen mie traft emma soo väl Säajnen. Un junt daut uk. Un soo, ekj kjikj doafäa. Ekj kaun daut ea seenen, wan eena de Uagen opphaft. Wäajen Gott jleicht ons un säajent ons sea. Soo, woo sitst du die selfst? Sitst du die selfst, aus wan du bloos eent von de gaunz jesäajende Menschen best en de Welt? Ekj jleew, du sitst. Un dan daut Moot hinjaraun komen. Moot kjemt hinjaraun, wan wie soone Ensecht han, daut wie jesäajende Menschen sent. Daut tweede Dinkj es celebrate. Ekj feel mie soo vondoag dän Dach, Menschen, Famieljes, Mana, wie haben een bät dit skill veliert. The art of celebration. Waut wudd dan opp Dietsch sennen, celebration? Hast du een Wuat fa? Mie sitt soo, Corey deit et oppkjikjen. Celebration, daut meent een Party haben. Oba ekj jleich nich daut Wuat Party brucken, wäajen soo foaken bruck wie daut Wuat en een negative Wajch. Party. Oba wan eena daut Oole Tastament läsen deit, un even daut Niee Tastament, daut Oole Tastament es gaunz voll celebrations. Un Gott sajcht, daut wie sellen celebrating. Toopkomen un Fast haben. Toopkomen un äten biem Desch. Un celebrating something waut doa es fein jegonen. Un ekj jleew, wie haben daut veliert, wäajen wie ennalich feelen wie ons een bät soo, daut mootich sennen es veleicht eene Sind. Ooda mootich sennen es veleicht, dan sent wie veleicht too mootich. Daut es nich fein, wan wie too mootich sent. Eena kaun soone Jedanken haben. Ekj well nich too mootich sennen, wäajen dan sitt daut veleicht soo, aus ekj sie mie too scheen en de Welt. Un wan wie Gott siene Kjinja sent, ons kaun et sea scheen gonen en de Welt, wan wie ons seenen aus jesäajent un wie kjennen mootich sennen. Wie jleewen veleicht, daunzen es nich fein, nich? Daunzen es eene Sind veleicht, aulsoo sent wie veleicht, soone Jedanken haben wie veleicht jehaut. Oba daut Oole Tastament es gaunz voll Daunzen. Daut Niee Tastament haft Daunzen bennen. Soo bloos daunzen en sikj selfst es nich eene Sind. Wie kjennen fa Gott daunzen, wie kjennen met onse Famieljes tus daunzen, rom dän Desch, waut emma. Wie kjennen mootich sennen. Wie sellen mootich sennen. De Bibel rät von Henj opphäwen to Gott un sinjen un daunzen. Un daut es needich, daut wie daut doonen. Soo, wie doonen nich soo foaken celebraten. Vondoag soo es waut wie. Wie doonen een poa Mol daut Joa een kjlienen Aunsaten, wie wellen celebraten. Oba ekj well junt Moot toospräakjen, toom tus, bie junt selfst, en june Famieljes celebraten. Wua emma jie sent. Wan jie junge Famieljes haben, dan kjenn jie celebraten. Wie deeden Friedach, soo, twee Sowes trigj, deed wie celebraten. Wie doonen jieda Friedach eene groote Moltiet haben, Sowes, met de Kjinja toop. Dan jeit daut sea scheen. Dan doo wie emma scheenet Äten moaken un doo wie een poa Candles aunmoaken. Un de Kjinja doa ran, dan aule Lichta utswitchen. Un dan saten wie ons aule dol, un dan bäden wie, un dan doo wie een bät vetalen un äten, vetalen. Un eenjemol diat daut eene Stund, eenjemol eene Stund un haulf, bat wie foadich sent. Oba Friedach dan hauden wie ons ieejnet, to daut ieeschte Mol ons ieejnet Turkey. Daut es ons Famielje. Jeweenlich wua wie no Mama un Papa foaren, ooda aun aundre Kaunt Mama un Papa foaren, un wie woaren daut uk noch doonen. Oba vondoag, aus wie von disen, I mean, nich vondoag, oba aus wie von disen Men's Retreat trigjkjeemen, ekj wia inspired, om ons ieejne Celebrations auntofangen. Soo, wie hauden ons ieejne Moltiet. Un dan ons aule opptrakjen, schmockste Kjleeda, waut wie hauden. Un Dach äwa deed Christina Äten moaken doafäa. See wia sea meed, oba daut jinkj sea scheen. Soo, wie motten dit trigjbrinjen. Wie motten dolla, soo aus wie deeden to de Bibeltiet, celebraten. Toopkomen, Fast haben. Scheen gonen haben. Daut es schwoa, een Fast haben un nich mootich sennen. Soo, daut aun dän Kjlienen aunsaten, waut de näakjste wia celebraten, un dan kaun hee mootich sennen. Soo, daut es een Practice, daut es eene Entscheidunk, daut es een Practice. Een Maun, dee säd mol to mie, soo, du motst aun denkjen, daut es een Practice. Wie motten eenjemol ieescht daunzen, ea wie mootich feelen. Proow mol to daunzen onen mootich feelen. Wie motten ieescht eenjemol een Fast haben, ea wie mootich feelen. Freid haben. Dis Maun säd eemol to mie, ekj doo nie nich miene Mumkje sajen, "I love you," ooda äa Bloom kjeepen, daut es bloos wan ekj doa no feelen doo. Hee wudd nich jrod soo daut doonen, bloos mol jrod soo Bloom kjeepen, ooda sajen, ea dee von Hus fuat foaren deed, "I love you," wan hee sikj doa nich krakjt dan no feelen deed. Ekj säd to am, doa stemm ekj nich met. Ekj kaun daut vestonen, waut du sajen deist, du woascht daut bloos doonen, wan dien Hoat doano feelen deed, ekj kaun daut vestonen. Oba ekj säd, no, kjeep de Bloom un saj diene Mumkje, du best äa goot. You love her. Krakjt endoont, woo du die feelen deist. Daut es een practice. Un wan eena de Bloom kjeepen deit un de Bloom jäwen deit, daut es schwoa, dan nich daut Leew to wiesen. Daut es dan schwoa, nich "I love you" to sajen. Soo eenjemol mott wie de Dinja doonen, ea wie de Moot ooda daut Freid feelen doonen. Soo waut ekj sajen doo doamet es, doo daut. Celebrate. Dauns. Kjeep de Bloom, waut emma daut es. Un dan de Freid woat hinjaraun komen. Soo, wie woaren daut een Discipline moaken, wie woaren daut een practice moaken. Daut dredde Dinkj es, hold on to what is good. Soo, aun de Enj von 1. Thessalonians 5, ekj denkj foaken aun dis Varsch, wäajen doa sent soo väl Dinja waut doa oajch gonen enne Welt, un doa sent soo väl Dinja waut Menschen äwagrinsen doonen. Ekj kaun eenjemol, ekj kaun een Buak läsen, irjent een Buak, weda daut es Leidaschoft, ooda daut es, haft to doonen met Kjinja oppbrinjen, waut emma daut es, kaun ekj sajen, hey, ekj hab dis Buak jeläst, ekj jleich daut un jie sellen daut uk läsen, dan sajcht eena, ah no, ah no, dän Mensch, von dän Mensch läs ekj nich. Dee sajcht dit een Dinkj en daut Buak benn, doa stemm ekj nich met, daut Buak mott fuatjeschmäten, vebrent. Soone Enstalunk jleich ekj nich. Un doavon jleich ekj dis Varsch. Paulus sajcht hia soo, "Do not stifle the Holy Spirit. Test everything and hold on to what is good." Doa sent soo väl Dinja enne Welt, waut doa noch goot sent. Daut brukt nich, daut wie brucken aules fuatschmieten, bloos wäajen wie doa nich metstemmen met eent von de Dinja, waut een Prädja sajen deit, ooda eent von de Dinja, waut de Rädna ooda dee, waut daut Buak schriewen deit, sajen deit. Paulus sajcht hia, proow daut un hool faust to waut doa goot es. Soo, doa aun jedocht, doa sent soo väl Dinja, waut doa goot gonen enne Welt, nu jrods. Nu jrods. Wesse Menschen sajen, wie läwen enne gaunz schlajchtste, schwoare Tieden. Un ekj doo doa nich met envestonen, wäajen, wan ekj von de Tieden läsen doo, waut hia passieet sent en dis Buak benn, ooda even bloos trigjkjikjen doo aun World War II, ooda waut emma daut es. Oh man, daut jeft sea schwoare Tieden. Un vondoag dän Dach, onse Koma es voll Äten. Ekj hop, june es, onse es. Ekj jleew, wie han aula fein to äten. Wie sent aula jesunt jenuach, om hia soo dit no Kjoakj komen, hia soo vondoag. Veleicht nich aula, oba fa dee, waut hia soo sent. Wie han woame Bad, daut wia latste Nacht met je kjeel. Ekj hop, jie sent woam jebläwen, dis latste Nacht. Jie han een Hoat, waut doa dusende Gloonen een Dach, ekj weet nich, aus daut dusende Gloonen sent, veleicht väl mea, waut doa Bloot pompen deit, fa selfst. Un wan dee opp eemol woat opphieren, dan woascht du nich mea Odem han. Du hast nu jrods Odem en diene Lung benn, hast veleicht nich äwa jedocht, oba woo foaken hast du aul Odem jeholt vondoag, aus du oppwoaken deetst? Wie hauden nich brukt bäden un prachren, daut de Sonn wudd oppkomen. Daut es näwlich, daut es dunkel, oba wie weeten, de Sonn es doa soo doawäajen. Weetst, waut ekj meen? Doa es soo väl Goodet, waut noch enne Welt es. Doa es noch sea väl Schlajchtet uk. Oba wie motten nich vejäten, von woo goot wie daut han. Un daut latste Dinkj es, soo wie deeden kjikjen, ekj well met äwagonen. Numma eent es, woo sitst du die selfst? Best du rikjlich jesäajent? Wäajen du best. Soo, wie woaren ons soo aunseenen, daut es daut. Numma twee, celebrate. Wie woaren met Fliet celebraten. Wie woaren Fast han, wie woaren dankboa sennen un met de Famielje toop, ooda met de Community toop, ooda met de Kjoakj toop celebraten. Soo, wie woaren daut practicen. Daut dredde wia, hool faust to daut, waut doa goot es. Doa es soo väl en dise Welt, waut doa noch goot es. Un doa motten wie fa fighten, daut wie daut fausthoolen. Daut latste es, woo sitst du Gott? Wie wausen opp un wie han aula en veschiedenste Städen oppjewossen veleicht. Un veschiedenste Kjoakjen nu jefoaren. Un veschiedenste Liera jehaut un Sindachschool jehaut un Experiences jehaut met oppwausen. Daut haft ons em Kopp jemolt, woo Gott es. Waut es Gott fa een Mensch? Un ekj jleew, wie kjennen ons twee Jeschichten vetalen von wäa Gott es. Wie haben veschiedne. Wesse von ons jleewen veleicht, Gott es een dolla, iernsta Gott. Un daut es uk. Oba nich bloos daut. Wesse von ons seenen Gott veleicht aus een leeftolja, jeduldja Gott, waut ons soo sea leewen deit, daut hee sienen eenen Sän schekjen deed un ons eewjet Läwen jäwen deed. Un hee deed uk. Un Gott es beides von dise, nich? Gott es noch mol doll un iernst, oba äwaraul, wan eena de Bibel derchläsen deit, hee es väl dolla jeduldich. Un hee jeft ons Säajen un Säajen un Tiet. Hee haft ons noch Tiet jejäft, nich? Vondoag weens noch jo, ooda nu weens noch jo. En dise twee Jeschichten kjenn wie ons Gott seenen. Un wan wie Gott bloos aus een dolla Voda seenen doonen, dan jeft ons daut nich een feinet Bilt. De Menschen, waut soon Mindset haben aus dit, dee wausen opp Angst un faulen emma wada un feelen sikj nich soo aus de Kjinja Voda aun. Dee feelen sikj nich soo aus de Voda woat an aunfoten un vejäwen. Oba de opp iernst Voda, de gaunze Voda, gaunz derch de Bibel, dee lieet ons daut, woo jeduldich hee es met de Israeliten, met Adam un Eva, met aule Menschen, gaunz bie ons, woo voll Leew hee es, daut hee ons de Heilje Jeist jeef, daut hee ons Jesus jeef, un daut hee fa ons stoawen deed. Doa es kjeen jratre Leew aus daut. Waut wudd hee noch doonen kjennen aus waut hee jedonen haft? Un wan hee dis Mindset haft, wan wie Gott soo aus dit seenen doonen, dan jeft ons daut Moot toom bäta doonen. Dan jeft ons daut Krauft toom de Kjamfen fechten, waut wie met kjamfen doonen. En Jesus, en de Heilje Jeist, en daut Vejäwunk, waut hee ons jäwen deit. Soo, daut meent nich, daut Gott ons leewen deit un wie kjennen doonen waut emma wie wellen un soo läwen, waut emma wie wellen. Daut es nich, waut ekj meen doa. Ekj meen, wan wie daut seenen doonen, daut Gott een leeftolja, gooda, gooda Gott es, dan jeft ons de Krauft, dan jeft ons daut de Fräd toom am deenen. Daut moakt een Unjascheet. Soo, daut es important, daut wie daut seenen doonen. Een Dinkj, waut mie lota Tiet stonen bliewen deed, es, ekj läs daut en Johanes, Jesus sajcht es dit, dit sent siene Wieed, dit sent de roode Wieed en miene Bibel. Jesus sajcht: "Wan jie mie jeseenen haben, dan hab jie Gott jeseenen. Wan jie mie kjanen doonen, dan kjan jie Gott." Un wan eena Jesus sien Läwen beseenen deit, waut sitt eena dan, nich? De Kjinja, wie seenen eenjemol en Sindachschool Bilda von, woo hee met de Kjinja toop es, nä? De Kjinja, dee stonen soo schmock rom am un sitten opp siene Schoot. Ekj jleew, daut sent veleicht krakjt deeselwje Kjinja jewast aus waut wie vondoag haben. Dee sent energetic, dee sent lud, dee sent mootich. Oba Jesus sajcht nich: "Hey, hey, hey, ekj hab nich Tiet fa dit." Jesus sajcht: "No, no, lot dee no mie komen. Lot dee no mie komen." Jesus sajcht: "Wan jie mie kjanen, dan kjan jie am. Wan jie mie jeseenen haben, dan hab jie Gott jeseenen." Jesus wia eene physische representation of God. Jesus, dee wist aul, daut hee wudd boolt jekjriezicht woaren. De Jinja kunnen daut noch nich vestonen, nich? Petrus säd: "Oh, no, no. Ekj woa die nie nich loten die doot moaken. Daut woa ekj nie nich loten." Dan sajcht Jesus: "No, du woascht mie dreemol veloten, nich? Du woascht dreemol sajen, du kjanst mie nich." Jesus wist daut, waut doa oppkjeem, doa wudden de Unkas sennen, un dan no de Unkas, dan wudd eena von dee gonen un am äwajäwen to de Reema toom kjriezjen, to de Farisäa. Hee weet daut un hee sajcht: "Weetst waut, Jinja, doot eene Stow reed moaken, doot een Äten reed moaken." Un hee sajcht: "Ekj hab een deepet Velangen met junt Unkas to haben." Daut es waut hee de latste Stund brucken deed, ea hee jekjriezicht woat. Eena wudd soo denkjen: "Okay, dis Liera, dis Gott, dis Jesus, dee woat nu boolt veloten. Nu woa wie schwind noch de Jinja noch eemol een poa Doag aunlieren, waut see kjennen doonen, waut see nich kjennen doonen, un waut de Test, nu woa wie met een Test derchgonen un seenen, aus dee reed sent, toom daut ekj veloten kaun." No, hee sajcht: "Ekj han een Velangen met junt unkas toop to han. Un wie weeten daut dee sitten doa un dee han Communion toop, Owentmol toop. Un sea scheene Jeschicht. Un eena Prädja säd bloos to mie, daut es een Tieekjen daut hee well eene Jemeenschoft han met ons. Hee well eent un eent eene Jemeenschoft han met jieda eent von ons. Un daut es Bewies met de latste Stund, waut hee hia opp de Welt wia. Hee säd: "Ekj kjikj mie, ekj han Velangen met junt to äten." Un dan, bie daut Unkas, doa sajcht hee: "Ekj woa nich noch eemol von dit drinkjen, bat ekj ieescht trigjkomen doo." Soo, hee kjemt trigj un doa woat een Fast komen. Doa woat een Celebration komen, wan Jesus trigjkjemt, toom siene Kjinja metnämen. Doa woat een groota Kjast sennen, nich? Soo, wie woaren practicen, wie woaren sure moaken, wie vestonen fein to celebraten, wan daut ieescht kjemt. Johanes 15, Varsch 11, daut es een sea scheena Varsch. Jesus sajcht hia soo: "Dise Dinja hab ekj junt jesajcht, daut june Freid, daut miene Freid woat en junt sennen, un daut june Freid woat voll sennen." Horcht nu, ekj woa daut noch eemol sajen, un horcht nu, waut Jesus sajen deed. "Dise Dinja hab ekj junt jesajcht. These things I have spoken to you, that my joy be in you." Daut miene Freid woat en junt bennen sennen, un daut diene Freid woat voll sennen. Soo, wan wie doaraun denkjen, waut Gott fa ons jedonen haft, soo aus wie latste Sindach hieren deeden, wan wie onse Uagen aun Jesus han, wie kjennen nich dicht bie Jesus gonen un dan noch vegrunzt sennen un vegrunzt sennen un langet Jesecht han. Wan wie dicht bie Jesus gonen, dan ha wie de Freid von däm Herrn. Soo, wie gonen nu en de Thanksgiving Week nenn. Ekj well han, daut jieda eena von junt, Kjinja, Maun, Fru, waut emma, ekj well han von junt, daut jie woaren, woo wudd ekj daut opp Dietsch sajen? Daut jie woaren the director of joy sennen en jun Hus bennen. Daut jie woaren de Level von Freid, waut jun Hus haft, huach saten. Daut es onse Oabeit. Wie weeten daut, wan Papa nenkjemt von Oabeit, nich? Daut es met soo de Thermostat. Wie han hia soo Thermostats, wie kjennen dee soo aunstalen, krakjt woo woam daut saul hia en Hus, en de Kjoakj bennen sennen, woo woam ooda kolt daut saul sennen. Wan Papa nenkjemt von de Oabeit, wie gonen emma doa aunstalen, fuaz. Daut jeit fuaz to feelen, aus Papa een fein feelen deit, ooda aus dee mootich es, ooda aus dee onmootich es. Un daut daut fuaz de Hus no daut Level brinjt, krakjt soo aus dise Thermostat stalen, nä? Kjenn jie daut vestonen? Wie doonen daut saten, wan wie no Hus komen doonen. Un de Mumkje es uk soo daut. Wan Papa no Hus kjemt, wan de Mumkje no Hus kjemt, dee kaun daut uk feelen, woo es daut? Es daut kolt ooda es daut woam en Hus bennen ooda es daut maklich? De Mumkje deit derch dän Dach daut uk enstalen. Soo daut es sea needich, daut wie daut vestonen doonen, daut wie daut saten doonen. Wie motten daut practicen, un wan wie daut nich nu feelen doonen, woa wie ons eene Entscheidunk moaken, daut wie woaren dee sennen, waut daut Freid saten deit en ons Hus bennen. Krakjt doonen wie daut nu feelen doonen ooda nich. Nu woat daut Freid komen. Dis Prädja, dee säd latste Wäakj, aus wie doa wieren, hee säd, dien Partner, dien Ehepartner, fält nich een vegrunzta Partner. Un hee säd, diene Kjinja fält daut nich aun vegrunzte Elren. Dee fält eena, waut de voll de Freid von Gott es. Daut es waut dee fälen deit. Soo, woa wie daut practicen, woa wie daut fausthoolen, un woa wie met daut Freid leiden, de aundre leiden rom ons. Filippa 4, Varsch 4, hia sajcht Paulus, hee es en Jail bennen, Hee es aul een Stoot en Jail benn jewast. Un dan haft hee dis Breef jeschräwen. Un hee sajcht es dit: "Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice." Soo hee sajcht et tweemol, eemol hinjarenaunda. "Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice." Soo dit es een Command waut wie haben, nich bloos een Suggestion. Läwen woat nich leicht sennen, oba wie kjennen eene Entscheidunk moaken toom rejoicen. Ons Gott es väl too goot to ons jewast, toom nich rejoicen. Soo, wie woaren mootvolle, freidvolle Läwen läwen met Gott toop. De Freid von Gott es en ons Läwen bennen haben. Un wie woaren met aule Ieed toop Gott sienen Nomen veharlichen. Lot ons bäden. Dankscheen, Voda, fa wäa du best, fa diene Leew, fa diene Jnod, fa diene Jeduld, waut du met ons hast. Halp ons daut to haben to onse Kjinja, to de Menschen rom ons. Halp ons een Licht sennen to dee rom ons. Un aunfangen met dee, waut en ons Hus bennen sent. Dankscheen fa de Hopninj, waut du ons jejäft hast, de läwende Hopninj, fa daut eewje Läwen un fa aule Sinden, waut du vejäft hast, un von de Krauft, waut du ons jejäft hast derch dän Heiljen Jeist, daut wie kjennen du en ons bennen haben, un halp ons daut to wiesen to dee, waut rom ons sent, daut wie kjennen een Läwen kjennen fieren, waut voll Freid es en die. Nich en Dinja von dise Welt, oba en die. Soo aus wie en dise näakjste Wäakj nengonen doonen, ekj bäd, daut du wurscht jieda eenem hia soo een Hoat voll Freid jäwen, daut du ons wurscht halpen, een mootjet Wäakj to haben un dankboa sennen fa aules, waut du ons met jesäajent hast. Dit bäd wie en dienen Nomen. Amen. Wua finj wie ons Freid? Proverbs 17:22 sajcht, "A cheerful heart is good medicine, but a broken spirit saps a person's strength." Soo, wan eena Freid haft, daut jeft ons Krauft, daut es goode Medicine fa ons. Oba wan wie een gaunz feinjet Jewessen haben, dan woat daut ons Krauft bloos fuatnämen. Soo, wie woaren doaraun denkjen, wua wie ons Krauft von kjrieen doonen un wua wie ons Freid von kjrieen doonen. Sea väl dankscheen, Willy. Announcements fa dise Wäakj. Wie haben Thanksgiving Dinner vondoag at 5:30 in the gym. Sent aule enjelot fa daut. Un Care Group on Wednesday. Dise Wäakj, wie woaren nich normal Youth Night haben. Wäa emma met de Jeschenkja met en es, met de Casa for Kids, woaren bie ons Tus trafen. Dan woa wie de Jeschenkja aule endeelen, toom wajchschekjen fa de Casa for Kids. Soo, wäa emma doa von de Jugend met bennen es, dee woaren dan no ons komen. Un wie kjikjen noch emma no mea Jugendleida. Wie haben aul eenmol someone, een couple jefroacht. Noch hab wie kjeenen jefungen, so please, doot äwa bäden, doot ons weeten loten, wan jie wellen Jugendleida sennen. Un Peter Boschman kjikjt uk no somebody toom halpen met Sound. So if somebody is interested in met PA halpen doa hinjen met Sound, doot jie aun Peter Boschman weeten loten. Daut es aules fa